¿Qué pasó, compañero? ¿Me cuenta? ¿Qué, ahí por abajo. Pero enganchó el pie con la... Enganchó la pata, el caballo, la rienta. El... Ahí va, ahí va. Bueno, ¿la vio fea, no? ¿Se golpeó mucho? De la dura. Ahí va. Recuérdame el nombre del ejemplar. David Albán. Ese es el nombre suyo. Sí. ¿Y el del caballo? Josecito. Ahí va. ¿El dueño se acuerda el nombre? ¿Cómo es el nombre? Peti. Leonel Benel. Leonel Belén. Ah, Leonel. ¿Y de dónde es él? De Bellañón. Bellañón. Bueno, lo felicito, jefe. Bueno, ¿tiene el nombre el estudio, no? ¿Cómo el nombre? El cabeza. El cabeza. Primero que nada, felicitaciones, Lola, porque digo, la labor que has tenido, tu desempeño como deportista realmente. No soy un seguidor de este deporte, pero me estuve interiorizando y viendo un poco, por un lado, las respuestas que dio tu entrenador y la dedicación y la entrega con que encaraste esta tarea, y realmente es digna de ser destacada, porque a tu edad que hayas asumido esta responsabilidad y con el nivel de sacrificio que exige esto, dejando de lado de repente las tareas que o las actividades más habituales a tu edad, ¿no? Como encontrarte con tus amigos, etcétera, implica un nivel muy alto de sacrificio, así que me parece que hay que reconocerlo y ponerlo de alguna forma como referencia. No queremos transmitirte todo el peso de que seas un modelo, pero sí me parece que
es importante resaltar todo esto que vos estás haciendo, porque ojalá para los jóvenes eso sea también un punto de referencia. Nosotros como gobierno departamental queremos en primer lugar hacerte entrega de un recuerdo, de un reconocimiento a la labor que has tenido, pero no queremos que este apoyo a tu labor como deportista se quede solamente en esto, no se quede solamente en algo declarativo, y queremos definir de aquí en adelante un apoyo concreto a tu labor como deportista, para que puedas seguir perfeccionándote, para que puedas seguir entrenándote. Así que digo, en una iniciativa que yo creo que es inédita, el gobierno departamental de Paysandú está dispuesto a colaborar con una beca para que puedas seguir desarrollándote. Yo creo que es altamente merecido por lo que demostraste ahora, por tu convicción y por tu dedicación a esta labor. Ojalá tu ejemplo sirva para que, teniendo el río como tenemos acá, un río tan lindo y que nos da tantas satisfacciones, sea también esta la posibilidad de que un deporte como el que tú desarrollás se expanda y se amplíe y haya más jóvenes luego deseosos de seguir la carrera que estás haciendo tú. Así que felicitaciones, Lola. Nada, quiero decir muchas gracias a todos por venir. Es lindo sentirse así, apoyado, saber que me sigue la gente de acá de Paysandú. Y nada, quiero que los chicos que estén acá, que se animen a probar este deporte, la vela, que es muy lindo, no se van a arrepentir. Y nada, muchas gracias a todos por venir acá y por apoyarme. Camino con sabor a mieles ruanas. Los amores de la costa son amores sin destino, camalotes de esperanza que se va llevando el río. Chua, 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 ca, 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 no cantes más torcasita, que llora sangre el ceibal. Morenita la bandera, iguacita de la costa, enrollate la pollera, ponete a lavar la ropa. Tu madre cocina charqui, tu padre fue río arriba, y vos te quedaste sola, lavando ropa en la orilla. Chua, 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 ja, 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 no cantes más torcasita, que llora sangre el ceibal. Canoita pescadora, aguantame el temporal, si mis brazos no se cansan, remándote de sacar. Gurisito pelo chuzo.
azul casado con bordes negros, botones blancos, escarapelas, sombrero negro, botas y espuelas, junto a caballo de un leve brinco. Y aquella noche que domingo se fue vistiendo su cara nueva bajo otros montes, ríos y sierras. Tal vez pensando que aquella noche se iba soñando, buscando inquieta nuevos senderos, viajando sola y sin compañero. No sintió pena, sintió tristeza de no saber por dónde se empieza a vivir de nuevo con nuevos bríos, nuevas etapas, nuevos amigos. También recuerdo que usé casaco con bordes negros, botones blancos, escarapelas, monté a caballo y me fui tras ella. Desde ese día he sentido el vuelo nacer los días de un nuevo invierno. Solo paramos a tomar vino en los poblados cuando es domingo. También recuerdo que usé casaco con bordes negros, botones blancos, carapelas, monté a caballo y me fui tras ella. Desde ese día he sentido al vuelo nacer los días de un nuevo invierno. Solo paramos a tomar vino en los poblados cuando es domingo. Solo paramos a tomar vino en los poblados cuando es domingo. Solo paramos a tomar vino en los poblados cuando es domingo. Oh,
poquito. La próxima carrera.